Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 21, a neu 1 pan 14 ciang. Tua khit ciangin Tiberias bual gei-a a nungzuipite kiangah Jesu a kilang kik hi. Amah hih bangin hong kilang hi. Simon Peter, Didymus kici Thomas, Galilee gam Kana khuami Nathanael, Zebedee tapate le a dang nungzuipi nihte a om uh hi. Simon Peter in amaute kiangah, "Kei nga beng dingin ka kuan ding hi," a cih leh, amaute in, "Ko zong kong zui ding uh hi," a ci uh hi. Tua ciangin amaute paikhia-in gunkuang sungah a tuang uh hi. Ahi zongin tua zan tawntung bangmah a man kei uh hi. Zingsang tungin gun gei-ah Jesu dinga, ahi zongin nungzuipite in Jesu ahih lam a thei kei uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ka tate aw, ngasa khat beek nei lo na hi hiam?" a ci hi. Amaute in Jesu kiangah, "Ka nei kei uh hi," ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Gunkuang taklamah na ngen uh pai un, tua hileh ngasa na man ding uh hi," a ci hi. Tua bangin amaute in ngen a paih uh leh ngasa tampi awk ahih manin ngen a kai zo kei uh hi. Tua ciangin Jesu it nungzuipipa in Peter kiangah, "Topa ahi hi," a ci hi. "Topa hi," a cih Simon Peter in a zak ciangin a puan a silh hi. Bang hang hiam cihleh amah guaktangin om a, tui sungah a diangkhia hi. Ahi zongin a dang nungzuipite in tui gei tawh kigamla lo tong 200 bek kihal ahih manin ngasa a dim ngen kaikhawmin gunkuang a zui uh hi. Amaute leilak a tun uh ciangin mei-am le a tungah ngasa kihang le khomun a mu uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Tua na ngasa matte uh tawm hong la un," a ci hi. Tua ahih manin gunkuang tungah Simon Peter kahto a, ngasa a lian 153 tawh a dim ngen leilakah a kaito hi. Tua zahin a tam hangin ngen kikek lo hi. Jesu in amaute kiangah, "Note hong pai unla, zing an ne un," a ci hi. Tu-in Topa ahih lam a nungzuipite in a theih uh ciangin, "Nang kua na hi hiam?" ci-in kuamah in a dong ngam kei uh hi. Jesu hong pai-in khomun le ngasa la-in amaute a pia hi. Hih in Jesu sihna pan a thawhkik khit a nungzuipite kiangah a kilah a thumveina ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.